Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akhrajan nas minadh dhulumati ilan nur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Alhamdulillah, marilah kita bersama-sama memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dengan segala nikmat dan karunia-Nya. Akhrajan nas, yang telah memberikan manusia jalan keselamatan. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam marilah kita lantunkan dan kita istiqomahkan untuk selalu membaca kehadirat Nabi besar Muhammad SAW. Mudah-mudahan dengan sholawat yang tadi kita sudah membaca, kita semua mendapatkan syafaatnya beliau Nabi besar Muhammad SAW. Yang saya hormati Ketua PAC GP Ansor Kecamatan Jatibarang, sahabat Saifuddin SPD, beserta sahabat PAC dari bidang hukum masih ini Jatibarang, serta Ketua GP Ansor Ranting Rengas Bandung, serta tidak ketinggalan pula tuan rumah atau sohibul wilayah, sohibul bait, sahabat Akrom beserta Ustadz Agus dan sahabat-sahabat lain yang mudah-mudahan selalu di dalam keadaan bahagia, sehat, waras, bergas, terginas, barangnya akas. Sering keramas. Ya, nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Dhateng menika kula mboten saged nyebut setunggal-setunggal. Mudah-mudahan sedaya sahabat-sahabat para ahli kubur ingkang sampun wau diwaos angsal pitulungan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam ini kita akan mengaji kitab karangan Sohibul Wilayah, Sohibul Ma'had, Raisul Akbar Jamiah Nahdlatul Ulama Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Namun sebelumnya marilah kita kirimkan dahulu Fatihah kepada beliau. Subhanallah ila hadrati Kiai Haji Hasyim Asy'ari wa ila hadrati Syafil Ijazah Al-Habib Umar bin Ahmad Al-Mutahhar Sunnah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kitab Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saderenge kula mlebet teng tema niki badhe maos tentang hukum-hukume syariat sing kita biasa menyebut wonten wajib, wonten sunnah lan sak pituturipun. Yang pertama, kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita bersyukur kepada Nabi besar Muhammad SAW. Yang ketiga, kita harus tambah bersyukur kepada Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, karena nikmat ketiga itu adalah kita bisa merasakan hati yang damai, hati yang rukun, serta kita mudah-mudahan ikut di dalam rombonganipun Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Niki mlebet pembahasan wonten hukum-hukum syariat. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mizanu salis, utawi timbangane kang kaping 3. As-salis niku 3. Al-mizanu iku timbangan al-tamyizi kelawan bisyahidil ahkam. Bisyahidil ahkam syahide piro-piro hukum. Nah,
Niki para sahabat-sahabat sedoyo, ketika kita berbicara bisyahidil ahkam utawa sing disebut hukum-hukume Allah, hukum-hukume Islam, wa huwa tafsiliyun utawi mizanu tamyiz, tafsiliyun bangsa perinci, yang qasimu opo kang dadi tafsir ila aksami syariat maring piro-piro bagiane syariat. Asyariatu sittah kang jumlahe wonten 6. Sing setunggal wonten wajib, sing kaping kalih wonten sunnah, lan sing kaping 3 niki wonten al-karohah utawa makruh. Biasanya ketika kita menyebut hukum-hukume Allah, hukum-hukum Islam iki kaya sunnah, kaya wajib, makruh, mubah, lan haram. Niki pegangane ulama ahlu sunnah wal jamaah niki mengikuti iktiba atau derek daripada contohnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, derek ulama Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi, lan kita derek juga sedoyo para ulama-ulama yang bersambung sanadnya sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadratus Syekh Haji Hasyim Asy'ari termasuk murid daripada Syekhona Khalil Bangkalan. Syekhona Khalil Bangkalan wonten murid sing sama luar biasa kemampuan ilmunya, yang kita bersaudara dengan umat aliran Muhammadiyah utawa sing disebut Kiai Haji Ahmad Dahlan sing makame wonten teng Jogja niku. Jadi selisihnya hampir luwih tua Kiai Haji Ahmad Dahlan, padahal bareng mondoke karo Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Tapi ketika sakwise mondok bisane beda aliran. Pripun niku Mas Osor? Niku pertanyaannya biasanya niku ngoten. Jadi biasanya satu guru Mbah Hasyim, satu guru kemudian mondok teng Syekhona Khalil Bangkalan. Syekhona Khalil Bangkalan mondok malih teng Mekah, pernah nyantri kali Kiai Haji Nawawi Al-Bantani sing makame teng niku wonten luar negeri teng Mekah, teng Madinah niku. Terus kemudian setelah pulang ke Indonesia, Mbah Hasyim Asy'ari berfokus kepada ahlu sunnah wal jamaah. Mbah Kiai Haji Ahmad Dahlan pun sami konsennya teng ahlu sunnah wal jamaah. Cuman perkara hukum-hukume antara Muhammadiyah ngapunten napa wonten NU niku sebetulnya sami. Jadi contohnya hukume salat tarawih sing 8 rakaat apa sing 10 rakaat. Ya panjenengan tinggal milih sing kepenak mawon. Jadi mboten wonten larangan, mboten wonten anjuran. Artinya sing lebih utama ya sementing lakoni ibadah salat tarawih. Nah, biasanya umat-umat Wahabi, Salafi termasuk niki aliran-aliran sing terbaru Khilafatul Muslimin. Niku arane saya niku. Khilafatul Muslimin pakene Khilafatul Muslimin niku nganggo hukume mboten kaya dene ahlu sunnah wal jamaah. Jadi hukume niki cukup kali setunggal wajib kaping hukume niku 3. Setunggal wajib kaping kali berarti wonten kali setunggal wajib kaping kali haram. Mboten paham sing jenise sunnah Mas Kasor. Jadi kayak dene pengajian kados niki membaca Maulid Nabi itu alasannya ya wis Kanjeng Nabi ora perintah pun sholawatan. Kanjeng Nabi niku perintahe ya ibadah
urusan liya-liyane. Jadi ngapunten sederek-sederek sing alirane beda paham, Khilafatul Muslimin, terus IPF ya, Islam Pembela Front atau Front Pembela Islam. Niku aliran-aliran sing merujuki kepada negara syariah atau syariah. Jadi sentralnya di negara syariah, di mana ketika ulama-ulama niku ngangge hukume mboten kenal sing arane mubah, makruh, sunnah. Niku cukup nganggone anjuran wajib, haram. Jadi ketika perintah niku sholat wajib nek ora dilakoni berarti haram. Nah, utamanya ketika melihat situasi apalagi di Brebes, kula kebetulan wonten amanat memegang Kabupaten Pekalongan, Pemalang, Tegal, kali Brebes niki sampai kecolongan. Saking BNPT Republik Indonesia untuk mengawasi pergerakan-pergerakan di wilayah Kabupaten 4 itu. Nah, kemarin saya baru pulang dari Jakarta, terus kumpul-kumpul dengan para ahli teroris seperti itu. Kenapa di Brebes sampai kecolongan? Karena di Brebes kebanyakan ngapuntene ketika orang yang paham hukum-hukumnya sing berbau wajib, nah ini kebanyakan mboten sinau sing tahap dasar. Jadi ini pentingnya kita sareng-sareng sinau masalah kita berisalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita sambung dikenalkan bahwa niki lho ulama sing terus melestarikan tradisi ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi ngapuntene sedaya rencang-rencang sing langsung masuk Islam kemudian boten paham NU niku nopo. NU niku ngertine ijo tok gedang. Iya jadi. Ijo kan kata. Jadi sampai membahagiakan bahwa ijo kuwi sebagai lambang kesucian. Sampai benderane ijo, terus gambarnya pedang, terus ya gedangnya bisa ganti pedang. Iya Mas. Jadi sebenarnya NU niku sing paling sae. Kenapa paling sae? NU niku menciptakan perdamaian, bahkan diakui oleh seluruh umat di dunia. Kenapa diakui sebagai umat yang menciptakan perdamaian? Karena selalu mengikuti mazhab yang sesuai dengan lingkungan tradisi masyarakat. Nah, contohnya ketika kita belajar masalah sholat, at-tahiyatul mubarakatuh sholawat, ketika kita membaca lillah niki wonten sing kados niki, berarti terginas ya, wonten sing niki. Nah, kula dipun belajari kalih kiyaine kula niki ngoten. Tapi wonten lare sing kados niki, wonten sing niki. Jadi sing niki ngangge mazhab Syafi'i, umumnya wong Indonesia jejer tegas mengakui bahwa Allah niku setunggal esa. Wonten malih mazhab sing mengikuti mazhab Maliki. Mazhab Maliki nek at-tahiyatul langsung sebelum ketika sudah tahiyat langsung muter. Jadi orang sing ngenteni lillah tapi langsung muter. Ya mboten salah. Dan niku sing salah ya sing sering nyalah-nyalahna niki mboten paham dasare ilmu. Makanya ketika sembahyang ngiringane kok bisa neke jendike kaya gini. Ya apa-apa. Karena dheweke mengikuti ulama mazhab Maliki. Nah, kita makanya belajar di sini. Jadi sing jenenge ulama-ulama NU niku prinsipe wonten kalih, pegangane wonten kalih. Setunggal tidak pernah menyalahkan orang lain. Kedua, ketika orang lain salah mengingatkan. Niku hikmah dados ulama NU nopo kita sebagai pendereke santrine Ki Haji Mbah Hasyim Asy'ari, Allahumma amin ya rabbal alamin.
Lah niki wonten a'nini al-wujuh utawa sing disebut pak wajib al-wujuh wajib wan nadhb lan sunnah wa tahrim lan haram wal karoha lan makruh wa khilafil auliya wa khilafil aula lan nulayani perkara kang utama wal ibahah lan mubah fakullu ma maka utawi maktaza li asli perkara-perkara maring asale biwajhi kelawan wajah as-sahihi kang sahih wadiha kang pertelo la ba'uda fihi al-haqqu bihi ora adoh ing dalan asal kelawan ma. Nah niki maka sahabat-sahabat semua, kita ketika kita menghadapi fenomena wong-wong sing sering menyalahkan niku sebetulnya kita sebagai ulama ahlus sunnah wal jamaah niki harus adem. Pertama, ketika ada orang yang berbeda dengan kita, maka kita tidak usah langsung memvonis niku haram. Jadi kita ingatkan dengan bahwa ya jenengan misalkan sholat ngeten muter-muter ya rasanya lama, orang sah guyoni, orang cilik ya biasanya sembahyang, sembayangnya muter-muter, ya apa-apa, itu masih sah. Nah biasanya ketika ulama-ulama yang lain, ulama-ulama Wahabi, ketika Imam Syafi'i dipermasalahkan tahlilan bid'ah, kemudian pengajian bid'ah, minum kopi, minum teh bid'ah, bojo papat bid'ah. Durung bojo sih? Durung bojo pengen. Sing ngomong durung bojo. Jadi orang wanita yang bener-bener sebenarnya ya pernah diulang ngomong. Cuma kandane kok, kandane rada serius ya. Serius. Nah, niku kemudian perkembangan sekarang. Contohnya masalah-masalah yang ada di masyarakat. Tradisi-tradisi ngerokok sawise mangan. Niku biasanya nikmat sekali. Bagi anu itu nikmat sekali. Tapi bagi orang-orang lain yang mengatakan bahwa kok lu baru tahlilan, lu baru sembahyang, udut, mangan, maknanya apa? Oleh pahala orang malah buang duit, ya orang itu masalah kayak gue. Ketika kita merasa bahagia, merasa enjoy, merasa damai, bahwa berarti kita wali pahala. Makanya ketika kita macam maulid ditahan, kan sempat ya. Imam Al-Busiri ketika beliau sebelum mendapatkan syair itu ngimpi bertemu langsung dengan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi ketemu langsung, terus orang percaya sampai ketiga kali, sampai keempat kali ini beliau datang ke makamnya Rasul, langsung ditarik tangannya kali Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Subhanallah. Jadi ketika itu pesan angger ana wong kiye, angger ana wong lagi maulidan, angger sampai rokok atau sing berbau padahal jangan semua durung paham rokok. Cuma wis menyebutkan ulama-ulama sekarang ketika maulidan ada sampai rokok. Tapi ditahlisi ketika sudah maulidan bareng rokok niku tambah wali pahala. Karena apa? Niatnya kita itu mengikuti Imam Al-Busiri. Langgar kita lagi maulidan udut ya, berarti kudu mengikuti Imam Al-Busiri alias kudu wong NU. Wong NU niku ketika maulidan aja rokok. Ya Mas Agus. Nah, kenapa kan pokoknya enjoy. Ya, ben enjoy, ora apa-apa. Enjoy itu bersyukur ya. Nggih. Nah niki saderenge masuk mangke kula bahas